Nomor antrian A55, silakan menuju loket 3. Bisa aja kita. Yang ini dari sini. Bisa dari sini. Turun, turun. Oh, sana mau lewat. Jatuh kawan. Bisa dari sini. Oh. Iya. Tengok ini. Atar. Bagus, Dek. Nah, siapa tuh? Siapa tuh? Nah, tengok. Iya, bapak. Bagus nih kan? Jadi dia mati. Ini ya. Ini kan juang hati, WC hati. Siapa tuh nak? Bisa dipakai. Anak ini gimana? Sayang lah. Beberapa anak dulu. Dan mana asal? Wah. Ada. Ini. Ah. Jadi ini ada yang dibawa katanya. Datang sebenarnya. Iya, dia sayang. Aduh, Anaknya itu ngantuk ya. Dokter ini ada dokter. Aduh.
sakit Tuhan. Marah ibu tadi, marah ibu dokternya, marah ibu dokternya. Hah? Jangan dibilang. Mana bu? Kadang-kadang hancur. Kamu kamu kan? No, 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 no. Keluar loh minusnya. Bagus keluar minusnya, nak. Keluarkan semuanya. Keluarkan minusnya ya. No, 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 no. Sikit lagi tuh, sikit. Apa itu sih? Mana tuh orang gila? Gantung, enggak. Jagain aja. Sayang. Kenapa kamu? Mana ibu? Jangan mundur dah. Nih. Bos. Iya. Biar aja nih. Juga? Ya ini pegang. Bang. Aduh. Udah mau selesai nebu baru tidur. Susah ya untuk anak seumuran segini untuk dinebu. Dijilat-jilat lah, ditarik-tarik lah. Ini nebu untuk kesekian kalinya ya teman-teman. Ini perjuangan melawan bapil. Masih ada dahaknya, jadi dinebu kata dokternya. Ini kami di ruangan poli jiwa. Udah. Oke, udah selesai nebu ya teman-teman.